W dalekim Betlejem Syn Boży z Józefem, z Maryją, pośpieszny, choć zima mróz trzyma, na Wawel w tę noc wigilijną. Już słychać z wawelskiej katedry głos dzwonu nad grobem królewskim. To Zygmunt oznajmia nowinę wraz z chórem aniołów niebieskich. Tak płynie kolęda z katedry nad starym Krakowem uśpionym, cudowną, radosną nowinę niech głoszą w tę noc wszystkie dzwony. W katedrze jest nasze Betlejem, oddajmy tam cześć Chrystusowi, małemu dzieciątku Bożemu, naszemu Odkupicielowi. Wyrzućmy z nas dzisiaj zło wszelkie, dzieciątko niech w sercach zagości i w naszym wewnętrznym